Sanamkela Avalanche of Grace, gama lam ndithenjiwe. Molweni, mhlanje sizawufunda incwadi yabaseRoma 12. Soqala kwivesi yesithandathu siphelewe yesibhozo. Sive uba uApostle Paul usifundisa uthini na namhlanje ngezipho esiziphiweyo nguYehova esingazisebenzelanga. The gifts and talents esiziphiweyo ezikhethekileyo. Utsho uthi thina we are unique. We are unique apha ekhaya. Izipho zakho azifani nezabanye. Kule isizini ke kufuneka uthandazele into yokuba Yehova mncede umcacisele uba yeyiphi na into ondiphe yona, le engaphakathi kuyo oyenza kungekho umntu owushukumisileyo, le ekuvusa nobulele uhlale ucinge ngayo. Yisipho sakho eso efuneka usisebenzise. Apostle yasi-encourage as believers uba masizisebenzise, sifuna zisebenzile. Masiqale ke sifunde ivesi yesithandathu. Sinezibabalo nje, izibabalo, ukubabalo ukuphiwa, it's a gift. Sinezibabalo nje ke ezahlukahlukileyo ezingafaniyo ngokobabalo esababalwa ngalo. Nokuba sinokuprofeta, masiprofethe. Uba unegift yeprofesi uthi profeta, sebenzise ngokumlinganiselo wokholo lwakho. Nokholo is a gift esayiphiwayo. Usengathi asinakholo, into nayifuna siligcwalise, lona likhona saliphiwa. Verse 7, nokuba sinobulungiseleli masihlale ebulungiseleleni obo. Nokuba ngokokufundisa makahlale emfundisweni leyo. Kuthiwa wena uphiwe isiphiwo sokuthi ufundise ilizwi likaThixo, hlala kokufundisa. Verse 8, nokuba ngokokuvuselela makahlale ekuvuseleleni oko. Uba uphiwe isipho sokuvuselela abanye, phakamisa abanye kwezi end times, izinto zinzima, zibuhlungu, ziyakuhlisa. Nokugula nantoni na i-challenge iyakuhlisa, ihlisa ukholo lwakho. Xa ke wena uphiwe uba wena uvuselela abanye, ukhumbule uba xa uvuselela abanye uyazivuselela nawe. Be encouraged namhlanje ukuba usebenzise isipho osiphiweyo nguYehova. Noba senjani na wena ungasijongeli phantsi, usiphiwe nguYehova. Owabayo makabe naso sisiphiwo eso engenakumbi. Owongamelayo makongamele enyamekile. Owenza inceba makenze inceba echwayitile. Uyabona ukuthi nokwenza inceba ukunceda abanye abantu sisipho esi, it's a gift eyoba even if wena awujongi wena, xa unenceba ngabanye awubisajonga wena, ujonga abanye. Uyaphiwa, uyiphiwe ngaphakathi into ukuthi nje na wena ukunceda abanye, ulibale ngezakho, ube nenceba ngabanye. Uyawufumana intsikelelo ke ngazo zonke ezo gifts uThixo asiphezulu. Likhona intsikelelo ezizayo, ii-blessings ezizayo xa uzisebenzisa. Uzithandazele namhlanje into yoba nje noba yama uyiboni kakuhle, awuyazi kakuhle, namhlanje funeka uyithandazele into yokuthi uJehova makakuphe uJehova ile understanding, ube nolwazi. Enkosi kakhulu ngoba indlela inde inamagingxigingxi. Be encouraged namhlanje. Enkosi kakhulu. God loves you.